Emir Saadettin köpeği derim. Emir Saadettin köpeğin kuyruğuna takılanların anamın otağına el uzatmasına müsaade etmem. O elleri kesmek boynumun borcudur. Bilmeni istedim. Ben Emir Saadettin'in buradaki temsilcisiyim. Ona söylenmiş her söz bana da söylenmiştir. O vakit beni de suçlarsın, öyle mi? Ertuğrul! Bu nasıl talimdir? Kardeşinin bileği kadar dili de talimlidir Gündoğdu Bey'im. Sen ne demek istersin Gümüştekin Bey'im? Kardeşin Emir Saadettin'i de beni de suçlar. Sözde onun emriyle ananın otağından mührü ben çalmışım. Bu nasıl ahvaldir kardeşim? Otağımızın derdi bitti. Şimdi devletin emirlerine mi musallat olursun? Mührü Emir Saadettin köpeğin peşine takılan biri çaldı derim. Obadaki bir hizmetkarı. O vakit ya benim elim ya senin dilin kesilecek. Kesilecek ki aramızdaki fitne son bulsun. Ertuğrul Bey'im. Gümüştekin Bey'im. Yine ne işler çevirir bu uğursuz avrat? Topla kendini Selcan. Doğru olanı yaptın. Başına her ne bela gelecekse doğru yolda yürürken gelsin. Eğri yolun çalısındansa doğru yolun taşları batsın ayağına. Selcan Hatun. Korkut Bey'e her şeyi anlattım. Merak etmeyesin. Senden haberi yoktur. Gayrı olsa umurumda mı olur sanırsın? Sen ne istersen ben yapmaya hazırım.